Vuê o fevelìn di Sante Lucie, par furlan ancje Sante Luzie, o Santa Lucia, cussì come che la nomenin a Vuanis di Dael. Sante Lucie, nassude a Siracuse e muarte martare sot dal imperadôr Dioclezian, par vie dal so non Lucie, dal latin lux, luce, e ven invocade tant che protetore de lûs dai voi. Di fat la sô figure e ven cuasi simpri rapresentade cun in man un platut e dentri a son i voi. A Vuanis, in localitât Cente, al esist un antîc cimiteri, vuê dismetût, cui rescj de glesie di Santa Agnesa, la Santa di Vuanis. E fûr dal cimitieri, vuê proprietât privade, e je la capelute di Sante Lucie. Fate sù forsit tal 15esim secul, dentri la scjarse cualitât des pituris a tempare pluitost modernis a contrastin cul timp. Sul paviment de capelute, fin a no tant timp fa, une risultive e spissulave fûr aghe nete. La beade int dal puest, lant jù cualchi scjalin, in prevision o intant di cualchi malan, si bagnave i voi cun chê font miraculose. In spiete dal miracul, i fedêi a preavin cussì: Sante Lucie dal bon cûr, il voli dentri, il sporchet fûr. La risultive vuê si è suiade, ma e reste la testemoneance di une antighe crodince popolâr par Sante Lucie, la sante de lûs dai voi. Il popul furlan al à simpri crodût cun devozion ae religjon cristiane, e cheste semplice ma gjenuine crodince popolâr di altris timps no ferme il popul furlan dal dì di vuê dal jessi fedêl ae sô antighe tradizion religjose. Mandi!